O'ch chi'n clywed hanes Sbartowe a'r Blitz a bydde fel ni, oedd hwnna'n ffecto chi o fan hyn? Do, buon ni mas yn y cornel mae'n gweld y tân yn obran yn Abertawe bara. O'ch chi'n gweld o fan hyn? Wel, lawr o'r cornel fyna, a pwys y bost dwi'n chwilio yn bach o glaw fyna. Ond yn edrych drawn gywir. Oedd yr awyr yn goch yma. Oedd evacuees yn yr ardal o fwy? Oedd. O le nhw'n dod wedyn? O, bant o'n. Llundain ffyr ai fe? Wel, lot o'n nhw sefyll yn yr ardal. Oedd gwaith tan nhw wedyn, chymod, o ran hala telegrams neu rhywbeth nôl ati tylwth nhw yn Llundain, oedd e? Wel, o'n nhw'n sefyll mewn tai, so chymod, gyda teuluoedd eraill, wel, o'r reini wedyn yn helpu nhw mas siwr o fod. Oeddech chi gadw gasmasgs a pethau fel ni, lle? O wedd. Do, o'r un i lani. Mae'n dal â chi? O'n. Cario nhw dan i'r ysgol. Ond na fechgyn ifanc rhwng ffordd un wedi bant yn yr yfel. Oedd. Yn y forces, yn yr armi. Wel, Cas Benji, fe wneud prisoner of war. Mae dath cyfan yn ddiflas iawn, chymod yn dy fe. Rwy'n beth yw'n sôn amdano fe am flynydde wedyn.